L'enthousiasme. Alphonse de Lamartine. Ainsi, quand l'aigle du tonnerre enlevait Ganymède aux cieux, l'enfance s'attachant à la terre luttait contre l'oiseau des dieux. Mais entre ses serres rapides, l'aigle, pressant ses flancs timides, l'arrachait au champ paternel. Il le jetait tremblant encore jusqu'aux pieds des immortels. Ainsi, quand tu fonds sur mon âme, enthousiasme, aigle vainqueur, au bruit de tes ailes de flamme, je frémis d'une sainte horreur. Je me débats sous ta puissance. Je fuis, je crains que ta présence n'anéantisse un cœur mortel comme un feu que la foudre allume. Qui ne s'éteint plus et consume le bûcher, le temple de l'autel. Mais à l'essor de la pensée, l'instinct des sens s'oppose en vain. Sous le dieu, mon âme oppressée bondit, s'élance et bat mon sein. La foudre en mes veines circule, étonnée du feu qui me brûle. Je l'irrite en le combattant et la lave de mon génie déborde en torrent d'harmonie et me consume en s'échappant. Muse, contemple ta victime. Ce n'est plus ce front inspiré. Ce n'est plus ce regard sublime qui lançait un rayon sacré sous sa dévorante influence. À peine un reste d'existence en ma jeunesse échappée, mon front que la pâleur efface ne conserve plus que la trace de la foudre qui m'a frappé. Heureux le poète insensible, son luth n'est point baigné de pleurs, son enthousiasme paisible n'a point ses tragiques fureurs. De sa veine féconde et pure coule avec nombre et mesure des ruisseaux de lait et de miel, et ce pusillanum Icare trahi par l'aile de Pindare
ne retombe jamais du ciel. Mais nous, pour embrasser les âmes, il faut brûler, il faut ravir au ciel jaloux ces triples flammes. Pour tout peindre, il faut tout sentir, foyer brûlant de la lumière, nos cœurs de la nature entière doivent concentrer les rayons. Et l'on accuse notre vie. Et ce flambeau qu'on nous envie s'allume au feu des passions. Non, jamais un saint pacifique n'enfanta ses divins élans. Ni ce désordre sympathique qui soumet le monde à nos chants. Non, non, quand l'Apollon d'Homère, pour lancer ses traits sur la terre, descendait des sommets des Crites, volant aux rives infernales. Il trempait ses armes fatales dans les eaux bouillonnantes du Styx.